ampa enumere susu Awurade umma ye gina w'anim ene enumere yekasa aseda ayiyi entrontman kanfo enka nguto din wonyamu na abrinim wo onsem a wodema umma Awurade yese kasa no umma ye aso yeretie wo wei ene yesro Jesus Christ din mu amen ene enumere me pese me kan bibi wo Luke chapter 5 verses 5. Luke chapter 5 verse 5. Or say, but Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the nest. Amen. Peter, baby. Ese onyame maye nyere gina ewo ewiye mremu me pese me twe adwen eka Peter de ho enenwure Peter na Jesus eman instructions ye hwa na Peter oye opokofo na okopo no on the no oye fisherman na Peter ni bebi ye chi enam wo na Peter nim da time de chi enam na Peter nim se enam se ewia bo a eya nam na akọ eponase na eya enyudu a na enam no de ne eba show na when na ewia ketekete bi na Christ Peter won't na atemu akyerechera de no ohun se Peter wohoro ne de ne net nim na Christ se Peter so betena ne boat nim de yade Peter do ma Christ kwan ma ne ebe enta ne boat nim or my Christ because man metna the crown na Christ got slim na Christ ship Peter say Peter hro the net nim o say Peter then na we o say eja anadwumuni nara ya ye dwuma anadwumuni na ya nchehwe enye bra awia abo ego ensuo so ene betumi bibi nti no eja Misraw me de me huru me net mo mana den amu awo na masai den asa ba na dwubi o hwe se mesa anya no mana wo see Christ catch say Peter me situ asewu no egu apunum biom enne Peter yi na no e kire say eja anadwum na yakopo so ye nya hwe na o see was wonum asemti wo wrade wonum asemti ne wakan mede meye na ampanyampa Peter gu asewu no aw enuanom o se wonum asemti wonum medi wonum asem so wonum asem wakanti eja medi so no dinyame asem so ma ne gu asewu no ninnam o kire yem na enso bohwere mafra onuanom a ebem se mo meboa me o mo meboa me a me boat ni ebe mem enuanom Peter hu nyame sibia tumi wo nyame asem mu ohun se nyame asem no tumi wo mu oka ohun se Christ re obo ade ono obo ne nam ewo nsuo num ena onu bia nam so de ewo nsuo num oka kire se woni ma asem ti no wa kenti no be gu asewu no na Peter gu asewu no enyo no kwa na enya bi ni nyam betwa ho hye nyina so de ebe nya nam ni bi enuam nyame asem ewo nkwa nyame asem ma nkwa nyame asem tum no mienu si ye fa na asem no ni ejidi ni eya asem yefo a ni nuanom abri biara adin na be wie peye na be si ye nkra yie na abri biara nyame asem ba eba ebe arechichire ba eba ede asomdwe ba eba de ahotoso ba nyame asem ba eba madan kwa enwieye eyem no mienu ye nchefa enuanom Peter do say Christ wonu asemti eho no migina wonu asemti no mefa wonu asem no ne mediso enuanom be pese ene dai yenye bibia kropo mfiri sa preaching mu a yenka bibi ba ko say nyame enum asem a eye tro kronkron no yibe gina no kuto so ne de ya di nara ye di ayeye di na wasasi so esan se fa nyame asem ne ye asem nefo a ade nara ewie yempeye ne di boayen
Enian Peter who say Yamana non de Casano. Send them no you in Yankopon. See a fat trust him they can kind of. You can't trust him say a history and not say can't trust him say. Say the cow Hebrews chapter 4 no say it's alive and a shepherd than any two exoana. I'm not say fine trust him say a abako sending yaka at one. I'm number 2 year yes yen reso. Emianum. Say the yen very my Peter J Christ and you some no ogidi ye no gwa so na mo nyanchi bi de wona sasu so che no sa pepe na minum ye no say na Christ cast why all Peter fishers of men no minum ye no ye nyankopo why fishers of men we ye mremu say yen kana sam no ya na sam no kuto na ede enkwabre ede enkwaba na sam ko na ede life transformation eba na sam kuto na sam minum ye no ye suma yibetimi anya nkenya ewo we ye mremu it says nyimi nyaro e di adanse se ewieye na de edu minu miru de ne ye fanya mi asem na sika nufo nunu ne som ne de aboye bra anase ye betena asem awiase ene emu akono ne ma enuanom Peter hu nyankopon enum asem no esesa na brabo Peter na ankoyi nam biom obaye obotan ewo nyame esuafo nim onyame fa Peter so agi nipa dodo ankwa at the day of Pentecost no oh amra hunkonkon no ba won so wie no Peter bue nam no kasa no enye nam 3000 no chi won so bi wo onya nipa 3000 akoma onya ne okanya miasem ema nipa ampem miensa na chi de enya adwensa kyera ema wo mi say den na yenye no say mun confess mu sin na mun ji Christ ni anukuto na mo ye da dankwa enua minum ye no ewiemrem na ewei den na ya me Yakopon ono kwalfo na me ode krab to o ma minum ye no ama ye tim ka say ne so ye Christopher no den na wiemre so ye ama no enuanom ye Yakopon ede ne nsem ama ye ne nsem aye sekanufo no de anum num ye no den na resa sekanufo no ye de ye enwura bebre etwa ho hia esi twa se enwura ni na egu ne ma aduaba na onyame adua no ye ba ni fifi ne ye nka ne nsempa na enkyere dodoara na dodoara nya enkwaje awo me kra ye radia ye esase onu nkuna osa ye awo me kra ye radia ye o onu nkuna osa ye onyami oyo batampa na ye kesi onu na wa mayenya nkweje yo mobro hufu eja obiara ni hot sonu o onu kuna ose ayeyi enuanum yenyi Yakopon aje enkyere yenuanum enye pembe na so obi be hu a onyame wa omoto sra pa onyanam onyame wa hwe okra so wa ma hu ama asem biara onyame obom no mi ru ban ye di fie mu fibe mu ode ne mpa ahye yamfo mu ma na o ma ye ni je o ma asumdwe onyame asumdwe ni nyame no na asumdwe da ma menu ye nde ne di ma omo mu nim no ehu ni bi enuanum yenyin parma be bibie bedu biara no ye be Christ say owe mu you know the hope of glory say eti emu yenyo bia de bia ya momo ye ho ne edi ebobo ye na bibiara ehi de bia na bia hia ye na mom yense ahosepa anyame de amaye no o ahosepa o de amenu mienu no yensepe ye ho yenkyire dura hu say Christ na oyo no kwarfo no the sustainer of life no o ne ye nenam enuanom Peter de ehu ye ohun ta nyame no na ogine num asem de se na menu mienu ye gine asem de na nwure enenwure nyame asem ereba se ne ye hwete na nyame asem si ba no se Peter gwasew enya na me bebre no sa kasa de day of Pentecost ama do eba ne nchen ehu Yakopon a waso no mu a de na menu mienu ye mbremu trust some every genesis of time open revelation in some be trust them and crash some abu some and the some a radem or the amai or trust him send you cry you trust him send you cry as some papa yet say you know send you presented the dwarf send you quay you send ye
and now say you do baby and estimate instead say you bold ni nipa kan dey ka say ye nyankopon odaso ya titinuma no ye no odaso reye nyankopon oyarsafo onyankopon odaso aje nkwa and ye timi kasa nsem kira ebi no omo atoba ha ye timi kasa nsem kira ye nuanu mo ye timi kasa nsem eni jensam ekiro mo and now say omo die bobo a yesu ye no mu die bobo Peter de ohun ni nyankopon enuam pese menu mi hu nyankopon a wo freye ewiyemre mu onyame no kwarefo no okwankyerefo pa no ono oye ahan no ono osum bia nimu na so ba no bia ahye no se nyame enu minu nam bia es abring nam yema ye ni gi wonimu enkwagye a ode abaje mu nnu esombo ewiase nye wiase nye nanim sa adom nsem yo minum ye nu nso de be na amomo hu sa adom nsem minum ye nu bo hu se nyame na onnyimo no etete no onyanya na ewiem rekopo oye na echenso enuanom nipa bebre na atoba ha wa asase so we yan fimu we yan neighborhood send yes live send yes boy ye bra man attractive say nkofo be hu ye nyankopon ayeso no ana say obi bu pe wo de ani je bi enum we po no so e Kristo ni enuanom ye nda Kristo suna o Peter hu ye no no gi nanum nsem di ye no ye nda na di emfa nchiro biara enuanom nyankopon afre ye yemrem ode nsampa bibi ahye ye numu se ye nka ne nsampa no mo yira emra han nimu esum kebi yedu yemrem atredi for sorry enuanom a whole of negative information koso wo ye WhatsApp wo television so wo internet so den na menu bi no ye first kind of nunu a enyame asam no se na Peter hu ye no so wonum asam ntino oh meje na wo wurade oka enuanom ese ye na Ewurade eka ye na Ewurade ese yen e wo trosem ese yebetimi anya kukuduro egira wo wiemrem a just minum ye no ya fa trosem no ye trosem na yefo ye this trosem so hwe meka bibi maame ye beka bibi wo Hebrews me pese be Hebrews chapter 12 me so bebre e be Hebrews chapter 12 verses 14 me fa se kopem 18 no. Or see, a call to listen to God. Work at living in peace with everyone and work at living a holy life. For those who are not holy will not see the Lord. Look after each other so that none of you fails to receive the grace of God. Watch out that no poisonous root of bitterness grow up to trouble you, corrupting many. Make sure that no one is immoral or godless like Esau, who traded his birthright as the first son of a single meal. You know that afterward, when he wanted his father's blessing, he was rejected. It was too late for repentance, even though he begged with bitter tears. Amen. Mam Mr. Kamame. Enuanom kenkan se etimu se onyankopon se eni obia de etena se asomdwem hwe ewieyemre ya na se yemre mu no osefo no ofa yemu ma enya bitterness towards each other hwe onkofa abua bi mu but se wo hu se ye nipa no se obi fumo na obi tie ona so a na wonya mraso po etie onua enuanom onyankopon epese yetena se asomdwem ma ebiara ye hu o se asomdwe nimu a na se konkron ye nimu a obiara nti men hwe kai me call back to Luke honum I kan 5 ni nyina na you go say Peter hu nyankopon o se Ewurade firi me nkyɛnkɔ nyam ogu esewu na me kyerɛ sɛ onya ma bebre no o kan chapter 5 no say Peter di ayimhihye ko akoto nyame anim na o de hopo ka sɛ Ewurade firi me nkyɛnkɔ no me mpapɔ me bodefo me hu aye fi Jesus anhwe no say some men so the next time Christ me wuye enti o say emra na odi nhu krapo ekogi and so onu no no o say you reject no e just say ni me what decisions we on na ya enye prempre ya o awon totwa so nya e be affect ye just say enhira nyankopon ehira ni ba Isaac share Jacob no say enhira nda so gina besi ne say so na eso asefo so me fa say no me a emunya say enhira ni bi ntu o so no me de e ka won
enuanom onyame asɛm a ye fa kenkan biara no ne emfa ne ye pom kwa ne be kenkan o me ka say Psalm 23 ewurade me hwefo hwiri nyame ehon kwa be kan hwe nyame atrosem to kenkan a so oye asobrachi a onyankopɔn fufa n'anum so oye asobrachi no ofa n'asɛm no na ubeso ye asɛm nefo a hwe o se esitie ye sena forebo o ka kire o hene sorry sa se o hene so wabu menimtia me ka kire se kokuma ba like afu nyinara wa hukum nti nyame ye de so wo ahende ma jefu nsem ni wenu na onyame asem na ebo ye kokko se ye ntimi ntina se ema ye ho ye ntimi ntina se enya mrasopo bia ntie ye nua ye ntimi ntina se ne epe bia se na Peter hu nyame no ka se wenu ma asem ti no me na wo se no e se nyame enu asem tro kunkun na o ka se ye ne bia ye nya na ye onode boy kokko se ne enya no enua no ye ntwe hu firi ho enu kuto ni betime nya mu de promise na or promise you benya emu faso see ye ka asem no ni amfa na asem na anya asem nefo se na Peter catch Peter say go sewu no na Peter I need je biara no ka se wonu asem timi go sewu no enuanom se nyame nsamba ye ncha me ye nji na ede nko a emfa na mum na ebe tire ye ne be siesie ye no ni nyame edi ahye no asem no so odi siesie ye onyame nya obi a on tete emba onyere emba se say nyame tete ne ma obi eye no de nkokọ na eye emponchi na eye but nyame tete ne ba what otete wa okọ na enya otirete no odi na ba na de etirete no se bi na so o trosem se e kan trosem every Genesis to Revelation you to say atirete bebre wo trosem no acheche bebre wo trosem de nyame ekirem no mie no de bra na ye bo a enso nyame ni nyame se ye ntwe onfrim de so ebo sa brefunu no enuanom ye hu nyame enuanyam o se eso de esu ekọ se ne papa nhira na ede na too late amano yende ya baita nyame tiasefo yenim ya baso kunkun yenim wo kire ne kwan wo kire na open na ompe enuanom yenye na asem se na Peter ohun nyame no ka se waka wonum asemti meje na wasposeme enuanom nyame enum asem en the Bible na ekura num na ekura de bia no ne num asem no tro kronkron no enu kuto nes ye di so ne ye asem na wum ne yefo a mennuanom eso fa so be yende se kan Deuteronomy 28 no first 12 chapters no eye nhira asem kwa na that 56 or 46 chapters na aka no enuanom so kan ya enye nhira asem only first 12 verses na nhira asem na 46 verses 48 verses na aka no mennuanom enye nhira asem o enu mensem kwara or this one yes amazing enuanom ye be di 12 verses no so a eye nhira asem na say ye be ya aswodin ama over 48 verses na de ababeto ye mennuanom onyame doye no eja otrete ne ma onye eja osem mo fra peche ye nyankopon osiesie yen onya se yen kosa keke odo ye nti se ebi obetwi ya so ama eni aba ye ho so ni esa adene de aba ne nchen ni eba ne nchen ni yenu ye ho a onye mbo na ye de ode cheye no watiye fi na nti na eho enuanom emre aso se nyame asem e twro konkon no minum die no ne num asem no se Peter kan wonum asem no enti meye na boseme enuam nyame enum asem no minum die no efiri de ko abring ne mo e kan nyame asem nka se efiri nyame enum enereba efiri nipa da sini ewu se nyame nam nipa so ene twerɛ but nka se onu nyame na ka se gu won kramu won huhum ama mo twerɛ omo mutim ke no mo twerɛ sa twerɛ konkrin onyame na ka se gu won mu ama mo twerɛ nti yenka hu se ye bie Genesis a nyame na na kasa ye bie Exodus a nyame na na kasa ye bie Leviticus a nyame na na kasa ye bie Deuteronomy a nyame na na kasa ye bie Numbers a nyame na na kasa copy Revelation no nyame na na kasa enuanom enyi nipa da sin na na kasa yemfa twro kronkron no yenye twro kronkron asem yefo Peter hunwe oka se Awurade wonum asem no meje de wa kire me na ode biara se di nyame anum asem a esi yeye na wie yen peye enuanom nyankopon edoyen ne do no emu ne hwe bia besa aba hono ne do no emu nye de eni hwe bia yemfa odo a adoyen no nyenye na asem yefo eche se so kind John 15 hon na o se mo do me a mwede mbedi ma chade so obi odo nyame na odi na chade so wo ndo nyame a na sem no wonni so ubebu adwe wo bebu oni egu so
wo asum wo de ndua besi asum ba sem no me ne wala isu an enenwure ye kire se do nyame nti ne nsem ereba no ye gi atum aya asem de ne yefo enuanom Peter hunwe na oye nyame asem yefo na nhira de edi nechi enye emwa enye fish ne mara chi free sada no ko o man be de osueni oye bonde butimtim o change ne din Peter no and of o change ne din surface no o man Peter which is rock one man anya anwe bi Peter be de obotan ewo osuafo num e ma Nyankopon Christ e yusu no kese o osuafo num enti me nuanom se asem yefo se the Peter hu no bo se Awurade wo num asem na yefo no oye yefo no emu nhira e no chefa me nuanom se pese hu nyame enu onyam e wo wiemre mu ye hu nyame enu onyam e ya brabom ye hu nyame enu onyam ya sitirim a ne nsam a nenum nsam a tworo kronkron no ye fa ye be asem yefo wei e no osorosoro nyame odi amma me na nyimre se me fa mre nyina e wo lan so onu Nyankopon ka se de on nhira so e ma ne mada amen. Asoli asiasi. Sapasa wo sala wo fitiri. Audio Jungle.